Enggak bawa HP deh. Motor. Kalau saya bawa HP kecil lah, HP gede bawa tapi nggak ada sinyal. Ini tanggal berapa sih nih? 5 ya? Tanggal 5. Oh, Abi sudah operasi enggak? Siapa? Abi, pantes Iwan Ranukop Operasi apa? Amandel. Loh, wingi? Ya kayak si Cito sebelah. Kita operasi kayak mana di rumah sakit? Iyalah, pakai BPJS. Oh, pantes Iwan Tapi Ranukop. nggak panas badannya. Kadang panas ini kayak sembuh kan? Nggak bisa. Ini kayak sembuh. Iya, nggak iso, harus pas lagi sakit. Oh, Hah? Waduh, astagfirullahaladzim. ada kunci. Ini di kolong depan nih. Sini nih, dekat sini. Ada nggak? Dua ini kayak suaranya. Beranak di kucing. Taruh situ di. Ada. Oh. Banyak. Maknya nyari nanti deh. Saya HP. iya. Sorry ya. gini. Kayaknya biru matanya. Iya. Semana Kucing terminal ini. Bapaknya Jablay, emaknya Jablay. Untuk pendengar ya. Itu BJ. BJ apa nih? nantilah ada duit. BJ Kadorai. Berapa ini? Saling bertanya. 30 ribuan. 50 katanya. 50. Bisa ditawar lah. Waktu nani itu enak bener saya dapat bagus-bagus. Yang gede kan jarang ada yang ngambil, Mel. Saya yang ngambilin. Iya itu gede-gede tuh. Aduh ya, makin bagus. Cuman saya kan nomor 27, susah nyarinya. Saya nomor 31 itu. Banyak kalau yang ukuran ini. Tiga ngaruh dengan punya saya sama. Kecil. Bensin nggak cukup ya? Iya beli dulu. Habis paling ya.
Tadi ada, Antri ya, Bel? tadi ngantri. Kalau lewat Cek Negeri ada ini. Jauhan muter kamu. Iya. Kayaknya nggak terlalu panjang gitu. Kalau ada ya. Iya. Awas rokok kamu. Wah. Ada ambil. Wah, lumayan. Sebelah sini yang ngambil. Habis 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apa itu? Makan Mabes Polri, Subunit Lampung Utara, Mitra TNI Polri. Alah, terakhir. Oh ini apa namanya? Kantor. Wartawan ini, WN 88. Kantor bukan? WN 88 nih bukannya situs Raffi Ahmad tadi? Bukan ya? Kan. Terus Raffi Ahmad 55 ya. Ya nggak pernah kan aja. Wah, ini cukup pagi itu kurang oke terus. Pak Rejo aja. Mat nyerol. Dua tiga empat lima Dikit ah. titik. Coba ini numpak itu aja, numpak Pajero enak.